Kuidas läbi veebipoe müüa oma tooteid 79 riiki? Mis on Google Design Sprint ja milleks seda üldse kasutada? Milliseid samme astuda, kui tahta luua oma füüsilist toodet? Ja kuidas ja mis samme tuleb astuda, kui sa soovid oma tooteid Amazoni müüki saada? Mina olen Timo Porval, digiagentuurist Lavi ja turunduslabor. Ekspordime osa number 18 on valmis ja alustab. Enne veel, kui läheme saate juurde, siis tule kindlasti meie Facebooki gruppi Ekspordime ja samamoodi kõik saated on YouTube'ist vaadatavad. Otsi üles Ekspordime kanal, vajuta subscribe ja oled alati kursis, kui uus osa ilmub. Täna on külas naine, kes on Bolt Tuesday üks asutajatest. Need tooted on eksponeeritud paljudel disainimessidel Londonist, Milano ja Tokyoni välja. Nad on läbi veebipoe jõudnud 79 riiki üle maailma. Bolt Tuesday plakatid on seinal väga paljudes Eesti startupides ja isegi presidendi kabinetis. Muu hulgas on Trad-Attack kasutanud nende plakatit oma tuuride maailma vallutusplaani träkkimiseks. Eelmise ehk elu kõige pöörasema aasta jooksul tegid nad poole aastaga ära umbes 2 aasta töö. Mõtestasid ennast täiesti ümber ja tulid välja visioonitahvlitega. Vägev, mis? Tere tulemast podcast Ekspordime, Kairi Kuuskar. Tere, aitäh kutsumast. Ma saan aru, et eelmine aasta oli tänu Covidile siis selline hullumeelne, jah? Jaa, absoluutselt. Sinna plaanideni me jõuame ka, aga kõigepealt võib-olla sa räägidki jällegi, kes meid siis kuulavad, nemad ei näe, aga kes vaatavad YouTube'is, meil on siis Bolt Tuesday tooted laua peal. Kas need on kõik tooted, kas teil on lisaks midagi veel ja mis ettevõtted üldse olete? Jaa, ei, see, mis me siit näeme, see ei ole kaugeltki mitte kõik, et siin on murdosa, et ma ei hakanud Timole tervet ladu kohale tassima, aga siin on näha siis üks meie nii-öelda vana elu, pre-Covid elu hitte, siis plakat just List of Countries ehk Eestis tuntud ka kui silmaarsti plakat. ja siis meie uued beebid, visioonitahvlid ja motivatsioonikaardid. Ja kui meist rääkida, siis jah, ma usun, et eestlased teavad meid ennekõike selle järgi, et me oleme need, kes teevad neid mustvalgeid plakateid ja eriti neid plakateid, kus saab neid riike ära tõmmata, kus sa oled siis külastanud. Ja see ongi kõige lühidam sissejuhatus meile. Mis teil seal laos veel on muidu, mis tüüpi tooteid? Meil on tegelikult igasuguseid plakateid ja ka visioonitahvlite puhul meil on neid nii-öelda mitut sorti, mitut värvi, mitut masti, mitmete erinevate versioonidena. Plakatitele lisaks on natukene selliseid aksessuaare, on millega riputada, on millega neid näidata ja no üht-teist sellist nipet-näpet veel, aga jällegi kogu aeg on ka disaineri elu tähendab seda, et kogu aeg tuleb olla nii-öelda one step ahead, pidevalt edasi liikuda, et ka täna juba varsti on ka need meil nii-öelda vanad versioonid ja juba miski uus praegu küpseb, ehk siis ka visioonitahvlist versioon 2.0. Väga lahe. See, et need asjad nii head välja näevad, ongi tõenäoliselt põhjus see, et te mõlemad asutajatest olete disaineri ju tugeva taustaga ja õppinud, on ju. Aitäh komplimendi eest. Kuulates seda, et kui palju erinevaid tooteid teil on ja aksessuaare ja kuidas te mõtlete, kuidas teie meeskonnas käib see ideede genereerimine ja siis ka filtreerimine, et mis on see hea idee ja mis on see nagu tugev ja kuidas te testite enne tootmist, siis kui need asjad tootmisesse lähevad ja masinad käima hakkavad, siis midagi jama on, siis on nagu halvasti. Jaa, selles on sul tuline õigus. Et selle koha pealt me oleme tegelikult, ma arvan, üle keskmise süsteemsed, et meil on selle jaoks päris korralikud protsessid paigas. Aga need ei ole ka nii-öelda üleöö sündinud, et eks tegelikult alustasime me ikkagi kui 2 kunstitudengit, kes lihtsalt hurraaga lendasid peale ja nii-öelda elu on õpetanud, et kuidas neid rumalusi nagu vältida ja millest lähtuda. Ehk siis see nii-öelda kuldne keskmõte on ikkagi klient, et meil võivad olla väga toredad mõtted, me võime teada, et me tahame teha 11-3 või et mul on äge idee, aga ikkagi, et see, kes lõpuks nii-öelda kõik asjad paika paneb, on ikkagi klient. Ehk siis
oleme aja jooksul näiteks võtnud kasutusele Google Design Sprinti meetodi, et natukene ühelt poolt tõmmata see asi nagu ajaliselt koomale, et muidu arendusprotsess on ju asi, mis sul võib venida nagu kuid aastaid, 10 aastaid, kuidas vaja on, et see on miski, mida sa nii-öelda nokitsed teiste tegevuste kõrvalt ja disaineril on väga keeruline panna nagu see pidur või stopp peale, et võt, nii, nüüd on kõik, et ma rohkem ei näpi. Ja et kunagi ei ole õige aeg seda kliendile näidata, sest kogu aeg on ju asi poolik. Et selles mõttes on sprint väga vahva, et sul tekib siuke piiritletud aeg, asjal on nagu selge eesmärk, selge küsimus ja hästi selge lõpp. Ja sul tekib mingisugune selge vastus sealt. Ja ma võrdleks seda siukse nagu ülikooli sessiga, et siuke hea mõnus sessi vibe, väga tugev sense of urgency ja muidugi jällegi, et kui nüüd rääkida meist, siis meil on terve firma on väiksem kui üks normaalne sprinditiim, on ju, et selles mõttes on nagu päris nii, et löön raamatu lahti ja nii teengi, et seda me oleme pidanud kohandama. Et on seal igasuguseid nii-öelda, küll on vähem inimesi, võib-olla on mõnikord kas vähem või rohkem päevi, mis iganes, aga et me oleme enda jaoks sealt nagu selle olulise välja võtnud ja kõige olulisem ongi siis see, et algus, lõpp, selge küsimus ja viimasel päeval saab, mis saab, aga viin läbi süvaintervjuud kasutajatega ja sellest nagu siis tekib selge arusaam, et kas ei, jah, kas selle hinnaga, kas reaktsioon on pigem nagu wow või et okei või et nagu olete te kindlad ja nii edasi. Et see on nagu üks selline tugisammas. Aga tead, me oleme sprintidega ka mööda pannud. Et nii. Selles mõttes, et nagu, see on igasuguseid asju olnud, et kas sa lendad peale vale sprindi küsimusega, ehk siis, et sa võid saada vastuse, et ma ei tea tõesti, ütleks kõige jaburam tooteidee, mis sul pähe tuleb, Tea, see Petrock, see kivi, mis näed, okei, on ju, et selles mõttes, et kui on küsimus, juba sprindi küsimus on see, et kuidas teha väga hea Petrock, siis sa tõenäoliselt sa teedki ideaalse Petrocki, aga ja inimesed on ka leiavad, et kuule, et selle Petrocki kohta, te olete ikka esmaklassilised, aga et see nii-öelda, asi on nagu nii vales kohas, et nagu lootusetu. Ehk siis küsimusega oleme lähtekohaga mööda pannud, vastuseid, inimeste reaktsioone, intervjuude tulemusi oleme valesti tõlgendanud, et sul endal on ikka hästi suur soov lugeda sealt välja entusiasmi. Nii et võib juhtuda, et sa loed sealt rohkem välja, kui seal tegelikult on. Aga jällegi, et me võtame nagu tervet enda seda protsess ju sellise lõpmatu katsetamisena, et ega miski ei ole ju maailma lõpp, et see on õppimine, arenemine, testi järel, iga samm, mis me teeme, iga mingi pisike ka turundustegevus, need on kõik meie jaoks testid. Ja siis et neid nii-öelda apsakaid vältida, me oleme siis nagu asju juurde toonud, et näiteks eelmisel aastal alustasime natukene nii-öelda kaugemalt kui sprint, et juba saada nii-öelda väga hea küsimus paika ja võtsime sellise metoodika nagu value proposition design, ehk siis kõigepealt hakkasime väärtuspakkumisega pihta ja sealt siis saime nagu, ma ütleks, see nagu veel kobedama vundamendi, et see kõik oli hästi tore. Ehk siis jällegi, et nagu tohutus hulgas ega Miroos mingisuguste canvaste täitmist ja nii-öelda, et kui me ükskord disainini jõudsime, et see oli, see protsess enne oli ikka nagu väga-väga-väga pikk, aga selles mõttes põnev, tore, soovitan teistele ka, et mingisugune selline struktuur on nagu väga vahva. Kaua see Google Design Sprint kestab, üks see sprint ja kuidas sinna valida siis see hea küsimus? Põhimõtteliselt ta peaks kestma 5 päeva, et esimesel päeval ongi siis see nii-öelda õige küsimuseni jõudmine, siis kohati nii-öelda protsessid lahknevad, et sul on sellist nii-öelda maja pealt nagu info source imist, sul on klientidega töötamist, nii edasi, siis prototüüpimist ja siis viimane päev on siis
kasutaja intervjuud ja nemad on selle koha pealt väga optimistlikud ja tegelikult ma arvan, et neil on õigus, et 5 süvaintervjuud on juba täiesti piisav selle jaoks, et sa tegelikult saad oma nagu põhivastused kätte, mis on väga huvitav. Et nagu kvalitatiivne, kvantitatiivne, need on ikka täiesti eri maailmad. Nad ei asenda üksteist muidugi, et mõlemat on nagu mõnikord vaja. Aga kuidas hea sprindi küsimuseni jõuda? Tead, see on nii pikk või nii keeruline küsimus. Mul on tunne, et sellest võiks omaette saate teha. Me ise ka ikkagi veel õpime seda, et mul niisugust nagu kohest sellist vastust anda ei ole. Et eks ta on ikkagi eeltöö, tunne klienti. Jah, et ütleme nii, et kui sa nagu tuled kaks kätt taskus, et davai, hakkame nüüd mõtlema, et siis tõenäoliselt see lähtekoht on natuke liiga juhuslik, aga et kui sul on seal ikkagi see eeltöö olemas, et sul on nagu mille pealt nagu mõelda ja just kliendi mõttes, et siis on nagu kõik hästi. Meenub sulle mõni disainisprindi siis selline küsimus, mida te olete siis, millega te olete sprintinud? Mul meenuvad mõned mitte väga head küsimused. Aga näiteks lihtsalt, et tekiks mingi tunnetus. No näiteks selle koha pealt, et me oleme mõnikord lähtunud ka nagu õudselt enda keskselt sellest. Ehk siis, et stiilis, et okei, et nagu mis on meie mingid olemasolevad ressursid, mis mingisugused võimekused meil olemas on, stiilis, et mida me praegu oskame väga mugavalt toota ja et umbes, et meil on tooteperekond on selline, me ei taha, et need tooted üksteist kannibaliseeriks, me tahaks nii-öelda luua nagu kuhugi perekonda mingit sükest lisaasja juurde. Ja see ei ole nagu kaugeltki ideaalne, aga kus klient on, et selles mõttes, et nagu tema mingid vajadused, et nagu see on väga tore, et te oskate plakateid toota. Kellele? Neid müüa pärast? Just. Aga see on üks siuke stiili näide, et selles mõttes, et don't take my word, et lugege raamatut. Jaa, see on minust eesti keelde ka tõlgitud, ongi Google Sprint. Jah, peaks olema küll. Mida te nende süvaintervjuude käigus küsite või kuidas seda süvaintervjuud ette valmistada, nii et sa ei saaks neid vastuseid, mida sa kuulda tahad? Väga hea küsimus. See on ka üks asi, mida kahjuks koolides nagu väga palju ei õpetata, aga mis on jube olulised. Et seal võib-olla isegi rohkem on õppida umbes kuskilt antropoloogidelt kui et disaineritelt. Punkt 1. Loomulikult sa ei tohi kallutada kedagi kuhugi suunas, ehk siis need küsimused ei saa olla suunavad ja see on nagu kohati põrgulikult keeruline jõuda sinna, et sa tõesti ei kalluta. Väga hea trikk, mida ka soovitatakse raamatus ja mida ka meie teeme. Me ütleme inimestele esimese asjana, et kui me seda intervjuud alustame, et meie ei ole nüüd päris see tiim, kes selle arendusega tegeles, et meil siin nagu umbes keegid, mingisugused disainerid, mingid praktikandid, kes iganes, et ühesõnaga, et meie lihtsalt hindame seda, aga et see ei ole nüüd meie töö, et ärge kartke kritiseerida, meil ei ole sellega mingit isiklikku seost. No muidugi valetav ja suu suitsab, aga hea eesmärgi nimel. Ja see on oluline, sest inimeste siuke loomupärane nagu viisakus hakkab ka õudselt takistama. Siis kolmas asi on see, et inimene sel hetkel peaks ära unustama, et ta räägib mingist prototüübist. Ehk siis, et loo talle hästi realistlik keskkond ja meil on selles osas hästi mugav olnud. Ehk siis veebipood. Me saame põhimõtteliselt, et kui raamatu puhul päris mitmed näited on midagi sellist, et umbes, et ehita keynote'i mingisugune nii-öelda peaaegu klikitav fake koduleht, siis meil on nagu erakordselt mugav, et sa lihtsalt lood Shopify'sse ühe teistele mitte ligipääsetava fake tootelehe ja sul ongi täiesti veebileht kuni selle momendina, et nüüd vajuta ostunuppu. Ja et sellele võiks eelneda siuke väike nii-öelda sissejuhatus või veel siuke nii-öelda meeleolu siuke seadja, ehk siis näiteks, et stiilis, et
tule nüüd siia umbes, vaata seda Facebooki reklaami, kliki selle peale ja siis see viskab sind sinna ja siis kuidagi, et inimene küll teab, et ta testib mingit ideed, aga et eesmärk on see, et protsessi käigus ta unustaks selle tegelikult ära ja läheks sinna nagu sisse. Ja siis te intervjueerite ja küsite, et mis te küsite talt siis, kui ta jõuab sinna tootelehele? No me küsime esiteks, et ta, kui ta seal lehel käib ringi, vaatab, mõtleb, et ta valjusti kommenteeriks kõike, mida ta teeb. Hästi oluline. Et tegelikult sa ju ei saa aru, et nagu kui inimene jääb siin kuskil pikemalt mõtlema, et nagu nagu kas on hästi, halvasti, mis ta mõtleb, meeldib või meeldi, tekib mingi segadus. Et see on oluline pool. Siis on ees mingisugune väike stsenaarium, et tõesti vaata tutvu ja umbes, et kui see asi sulle nagu istub, et siis nii-öelda, kas sa sooritad ostu või sa ei soorita ostu. Siis sõltuvalt tootest igasuguste omaduste kohta veel umbes, et kuidas tundub hind. Üks asi, mida me vist enamike puhul ka küsinud, on see, et kui sa nüüd peaksid seda umbes sõbrale tutvustama, et siis nii-öelda võta 3 lausega kokku, et mis asi see just oli praegu, mida sa nägid. Ja neid küsimusi on veel, et tavaliselt me piirdume seal kuskil, katsume kuskil 5-10 küsimusega hakkama saada, et ei taha ühte inimest nagu lõpmatult kinni ka hoida, et kuskil üritame umbes 50 minuti sisse ära mahtuda. Kas inimene on enda arvuti taga või olete ruumis koos nagu meie siin praegu või kuidas see? Me oleme teinud üle veebi, et eriti koroona olukorras ei ole nagu üldse küsimust, aga ka enne, et jällegi kuna sihtrühm tuleb nagu mitmetest piirkondadest, et siis me ei ole üldse tahtnud ainult eestlastega testida ja et seda me oleme selles mõttes nii-öelda juba väga palju varem nagu kõik need kogemused kätte saanud, kuidas on tiimina kaugtööd teha, kuidas on klientidega koos kaugtööd teha, et ei ole nagu Ja kõik need intervjuud te salvestate, kirjutate maha, kuidas see süstematiseerimine käib? Me salvestame, aga me ei ole maha kirjutanud, et meil toimib see asi nii, et üks siis inimesega nii-öelda vestleb selle intervjuu ajal ja teine samal ajal hoogsalt teeb märkmeid ja mõtleb kaasa ja nii-öelda nagu saab backendis mõelda kuni selleni välja, et kui selle mõtlemise käigus tekib mingi mõte, et siis kiiresti Slacki lisaküsimus ja edasi, et ideaalis veel nii-öelda suurema tiimi puhul, et sul võiks olla üks intervjueerija ja siis mingisugune 6 inimest seal nii-öelda tagasaalis mõtlemas, aga meil on siuke 1+1 lahendus praegu olnud. Sa alguses mainisid ka, et teil on nagu protsessid paika pandud. Kus te oma protsessi hoiate? Kui palju nendest joonisteks on tehtud? On see, ma ei tea, Google Drive'is, Notionis? Ja meil on suurem osa elust on Drive'is ja kasutame Asanat ka, ehk siis mingid asjad on tegelikult ka Asanas lihtsalt nii-öelda taskidena nagu protsessid, jooniseid. Me oleme disainiprotsessist tegelikult kunagi isegi teinud joonise, aga on jäänud kuhugi. Jah, et selles mõttes siuke, jah, et ei ole siuke nagu väga-väga igapäevane teema. Ja mul kohe sellest ühest küsimust tekkis nii palju lihtsalt. Ja räägi natuke sellest value proposition disainist ka, et mis te hakkasite enne seda sprinti tegema, mida see endast kujutab? Okei, see on samadelt tegijatelt, kes on teinud selle Osterwalderi business model canvas'e. Ehk siis näeb ka disainilt üsna sarnane välja, et selline 2 poolest koosnev, ühel pool on siuke ruut jagatud sektoriteks, teine pool on ring jagatud sektoriteks, ühel pool on siis nii-öelda kliendi pains and gains ja kliendi tegevused või nii-öelda jobs to be done ja siis teisel pool on siis nii-öelda meie pool, ehk siis kuidas meie täpselt katame siis nii-öelda seda, mis kliendi poolel toimub. Ja mõeldud on ta ikka umbes samamoodi, et võtad, printid endale neid ilge hunniku välja ja siis muudkui ka kukud seal täitma ja proovime ühtepidi, proovime teistpidi, aga et selle see võlu on see, et sinu poolele, sinu pakkumise poolele ei tohi nagu sattuda mitte midagi sellist, mis kliendi poolel ei ole nagu olemas. Et kõik peab olema nagu üks ühele nagu me teeme seda asja või pakume seda feature'it sellepärast, et kliendil seal, see asi on nagu küsimus on olemas. Et see oli
no ütleme, et ka, et see on nagu tööriist, mis esialgu nagu on peavalu ja vastik ja õudne ja jube ja nagu oota, miks me teeme seda. Aga et kui mingi hetk nagu liikuma saab, et siis tõesti ta ei luba sul nagu mingit pada ajada. Aga et see, et sa oskaks sinna sellele kliendi poolele nagu midagi kirjutada, et see jällegi eeldab, et sa oled juba inimestega rääkinud, et selles mõttes meil oli nagu paar sammu veel arenduses ikkagi ees, et kui me selle mõtteni jõudsime, no ma võin sellest ka natukene rääkida, et üldse miks me siis plakatite pealt nagu hüppasime visioonitahvlitesse. Et tegelikult see mõte, et plakatid nagu natuke kipuvad kitsaks jääma, see oli meid kummitanud päris pikka aega, et me olime ikkagi otsinud sellist järgmist nagu ohoo-momenti, et midagi ei ole teha, plakatid ikkagi omavahel on nagu väga konkureerivad tooted, ei saa salata. Ja teine pool ka see, et me ei taha nagu lihtsalt tooteid teha, et me ikkagi nagu tahaks ja nagu midagi nagu... asja juurde lihtsalt igaks juhuks. Just. Ehk siis ka küsimus, et millergi vajadus on, et mulle endale meeldib öelda nii, et sa näed, et mingi asi on nagu nii massidesse jõudnud umbes selle järgi, et nagu mida Selver välja loosib. Et kui nagu mingi mõned ajad tagasi umbes, mida loositi? No loositi, ma ei tea, mingi külmkapp või? Siis loositi võib-olla auto, elatustase tõus, loositi auto. Ja siis mingil hetkel sa näed, et hakatakse reise loosima, siis saad aru, et okei, sa ei pea enam inimesi veenma, et nagu maailma avastamine on tore asi, et uks on lahti, et kui me pihta hakkasime, meil tegelikult päris esimesed tooted tulid ju aastal isegi 2013, 14, 15, et seal ta oli meil tükk aega tegelikult kõrval hobi, et me töötasime ikkagi nii-öelda disainibüroona, pakkusime teenust. Aga et selline tunne, et mis sa seal murrad selle lahtise ukse kallal ja et sul on ka üha tuleb juurde selliseid mina ka konkurente, et mõtleme nüüd edasi, et mis siis meie nagu missioon on, mida me tahame teha ja jõudsime välja sinna, et küsimus on ikkagi selles nii-öelda heas või unistuste elus. Reisimine on meie enda jaoks väga suur osa sellest, aga seal on veel midagi. Ja et tegelikult tahaks anda midagi, mis aitab inimesi sellel nagu teekonnal. Ja siis seal oli tegelikult pikka katsetamist, et see ei olnud üldse siuke lineaarne asi, et loomulikult oli ka mõtteid, mis osutusid nagu üldse mitte headeks. Nendest ma ei taha rääkida. Kus ma neid ei küsi, räägime headest mõtetest. Aga lõpuks jõudsime sinna, et ma olin kunagi tegelikult visioonitahvlit ühe äri-coachi käe all teinud, et kui me õppisime erinevaid selliseid tehnikaid ja ta tuli niiviisi kuidagi hopsti üles, et oota, aga et tegelikult kui me nagu räägime eesmärgistamisest ja unistustest, et miks mitte midagi nagu nii sellist võimsat ja universaalset. Ja meil oli selles mõttes fantastiline ajastus, et ma just üks päev vaatasin üle, et mis need kuupäevad olid. Aasta alguses me tegelikult 2020 me teadsime, et me vision board'e hakkame tegema. Veebruari alguses ma juba tegin intervjuusid inimestega, ehk siis nii-öelda sükeste, kuidas ma ütlen, nagu väga advanced vision board'i jättega, et siis jällegi saada nagu seda tausta, et mille pealt siis kas või seda value proposition disaini teha. Et põhimõtteliselt selleks hetkeks, kui karantiin pihta hakkas, oli meil arendus juba nagu nii intensiivselt käimas, et ei olnud meil aega enam muretseda ega mõelda, et mis nüüd edasi saab. Et võib-olla, kui see oleks nüüd paar kuud hilinenud, siis oleks nagu niiviisi tõmmanud hinge kinni, et ei oleks lihtsalt julgenud või jah. Siis läks väga hästi. Läks hästi, ma ei tea, selgelt nägemine. Kõhutunnelist nii palju on tehtud intekaid ja kasutajaid kuulatud, et juba oskame koroonat ette näha. Ja ette näha muidugi, see ongi kõrgem tase. Palju sellist vision board'il üldse konkurente on selles mõttes? Loomulikult käärid, liim ja paber on kindlasti konkurent, aga midagi analoogset, kus ma tõesti saan mugavalt mõtle, kui ma seda toodet vaatasin, keegi on minu elul nagu lihtsamaks teema, saan need kaardid ära laduda, valida sealt pakist seda, mida mul just vaja on. Ja ma saan vahetada seda vision board'i, see ei ole kivisse raiutud. Palju analoogseid nagu mappe veel on? Mappide kujul mitte ühtegi, aga põhimõtteliselt seda ideed, et siuke vision board kit ja neid on, kuigi jälle loomulikult, ega me siis kohe neid ei avastanud. Aga et seekord see nüüd näitab jälle, et me oleme vahepeal arenenud üle aastate, et kui me kunagi plakateid hakkasime tegema, et siis mis konkurendid, et mis asja. Et jällegi, et võib-olla
kui me oleks teinud kõike by the book, et võimalik, et me ei oleks ka tegema hakanud, et meil tegelikult oli üks väga suur ja väga vihane konkurents seal kogu aeg ees olnud. Et selles mõttes nagu et täna selle info pealt ei teeks enam. Vahel see naiivsus on hea. Absoluutselt, selles mõttes tõesti, et nende soovitustega peab ka hästi ettevaatlik olema, et kellele mida soovitada, et kas nii-öelda gaas põhja või et mõtle veel. Aga neid konkurente on tõepoolest USA turul ja kus nad on Amazonis, kuhu me proovime ka ise liikuda. Nii, mis sealt nagu järgmised sammud on, et sinna Amazoni siis müüki saada, kuidas kogu see maailm käib? No siin on nüüd see koht, kus ma kõige vähem veel julgen rääkida, et kuidas asjad käivad ja et selles mõttes ei julge nagu vastutust võtta, et nii-öelda sügisel siis saab tibusid lugeda. Aga just see, et sul on nüüd idee, tahaks midagi Amazoni müüki saada, mis need nagu sammud, mida teie astusite? Okei, meie astusime selle sammu, et me võtsime koolitust kõigepealt ja siin õudselt tahaks kiita Mihkel Moosel, Digital Merchant, et me olime nende pilootkoolituses siis koos kokku, ma arvan, et umbes mingi 30 pigem väiksemat ettevõtjat, et kes pigemini siis teevad enda brändi ja on nagu mõelnud Amazoni müügi peale. Ja see on ikka täiesti nii-öelda ulmetase, et milline intensiivsus ja milline maht, ja tegu on ikka väga teise maailmaga, et tõepoolest need on asjad, mida ise nullist alustades sa ei mõtle välja. Et need nii-öelda lihtsamad tehnilised asjad, neid sa saad ka Amazoni Seller University'st õppida ja selles mõttes, et Digital Merchanti tiim ka igas teises-kolmandas punktis nii-öelda mainis, et okei, et see on nii-öelda lihtne tehniline asi, seda minge lugege ise. Aga just eriti, mis puudutab turuanalüüsi ja sellist eeltööd ja eristumistööd ja ehk siis meie jaoks lisaks kõigele muule, et see siis kokku kestis meil 3 kuud, me tõmbasime endale sealt ka selle hädakaela, et hakkasime nii-öelda siis toodet uuesti timmima just sellest Amazonist lähtuvast infost. Aga ma ütleks, et see muutis nagu mõtlemist väga paljudes aspektides, et ükskõik, kas me räägime ma ei tea, võib-olla natukene SEO koha pealt nagu aitas mingeid asju teistpidi vaadata. See väga haruldane ja erakordselt mõnus asi, et Amazonis sul on ikkagi programmidega võimalik vaadata ju konkurentide käibeid ja hindada ajalugu ja kõike muud. Ehk siis, et see, ma ütleks, et see ei natuke nagu selline röntgenpilt nagu sellesse, et mis nagu üldse toimub. Ja Mihkel käis siin podcastis rääkimas ka, kuidas nad seda ikka eeltööd teevad ja kui mitmekümneid lehekülgi reviewsid ja asju läbi kammiti, et see vaatasin ka, et okei. Ja kui sa küsid viimase aja raamatusoovitusi, siis 1000 Amazoni review'd on olnud viimase aja põhilugemine. Kuidas te neid review'sid läbi töötate? Ma ei tea, võtate sealt mingid fraase, kannate need kuhugi Exceli tabelisse või kuidas see nagu... Põhimõtteliselt, ega ma ei saa täpselt vastata, siin on minge Mihkli koolitusele, et nende soovituste ja template'ide järgi. Sest see on tõesti, nii nagu sa ütled, see on täitsa omaette maailm. Mis sind seal veel, sa ütlesid, et hästi intensiivne, mis sind veel üllatas kogu selle Amazoni juures? Mis mind veel üllatas? Ja milleks sa võib-olla arvasid, et sa valmis tegelikult ei ole või said aru, et okei? Ausalt öeldes võib-olla nagu alguses isegi sellist momenti ei olnud, seepärast, et ma nagu läksin niisuguse lahtise olemisega, et nagu umbes, et no vaatame siis, et mis saab, aga et päris esimese turuanalüüsi otsas, et siis ma pigem olin nagu, et oi, kuule ei, kui sinna nüüd küll ei lähe, et see asi näeb nii halb välja. Ja siis rääkisime seal Mihkliga palju sel teemal. Palju. Ma loodan, et me ei olnud väga tüütud. Aga siis nagu tekkis see taipamine, et okei, mitte kellelgi ei ole ideaalolukord. Et ideaalolukorda ei ole, et tegelikult jällegi teed selle analüüsiga tööd edasi ja vaatad, et okei, vist saab küll. Ega see on ju alati riskiga seotud. Ja teine asi see, et praeguses koroona olukorras ka, et nagu me ei tea, kes umbes homme läheb pankrotti kuskil, et see ebakindluse või määramatuse aspekt on nagu nii palju suurenenud. Et selles mõttes, eks ta risk on alati, aga eeltöö on nagu, ma ütleks, nii hea, kui olla saab üldse.
kui me jätame korra selle Amazoni välja, siis kuidas teie kogu protsess käib sellest, et ongi siis toote idee, sprindite ära ja lõpuks, et see ongi siis müügis ja edasi müüjate juures ja kuidas kogu see protsess teil on? Seda oleme ka kõvasti lihvinud. Võib-olla korra hakkan jälle natukene ajaloo poolt pihta, ehk siis vanasti on ju naiivsust rohkem, sükest peale lendamist rohkem, aga ka tooted lihtsamad. Et eriti, et kui sa oled endal nagu partneritega nagu asja käima saanud, siis ma isegi ütleks nii, et mõnel juhul nagu valmis toode meie jaoks oligi MVP. Et kui sa oled see disaini valmis teinud, sa ei saa nagu veel vähem teha. Et selles mõttes kuldne elu. Ja siis on lihtsalt küsimus see, et kui suure testpartii sa toodad. Ja nii-öelda, et sinu nagu testrühma sees saavad olla siis ka poed, sinu enda veebipood, lihtsalt paned müüki, vaatad, mis saab ja nii-öelda risk on nagu enne kui laos olemas on, enne kui on toodetud, paned juba müüki või? Oleme sedagi teinud, aga pigem plakatitega on olnud nii, et ikkagi toodame ära ja siis. Aga nüüd jällegi visioonitahvli puhul tegime asja ikkagi oluliselt süsteemsemalt ja kuna toode oli keerulisem, tootmishind midagi täiesti muud, tootmisega oli selles mõttes, ikka seda leiutamist ja peavalu oli ikka metsikult. Ehk siis sellist tunnet, et nii-öelda ehku peale, et vaatame, mis saab, et seda tunnet ei olnud ikka kohe üldse. ja siis tegime sprindi ära. Siis me panime kokku jällegi rahvusvahelistest fännidest siis testrühma või fookusrühma ja nendega, ütleme, et sprindi pealt me saime nagu sükse karkassi kätte. Aga see ei vastanud veel küsimusele, et kena, aga sa tahad 100 pildi peale mahutada ära kõik maailma inimeste unistused ja eesmärgid. Et kas te olete segased? Mis teil viga on? Ehk siis et see uskumine, et see on võimalik või et me suudame leida sellise nagu kompromissi või toimiva terviku. Ütleme nii, et see nagu, et seal oli nagu vaja ennast veenda, et seal oli kõvasti tööd. Ehk siis sellised pooled. Pluss jällegi igasugused kasutusmugavused, igasugused kõik detailid, mis sul on vaja nagu kliendiga koos paika loksutada. Et seekord me tõesti nii-öelda ei olnud ise ülbed, et umbes, et me teame paremini, et me teame täpselt, mis sinna etiketi peale peab kirjutama, vaid me tõesti nagu põrgatasime kõvasti. Ehk siis järgnes selline periood. Siis me tegime esimest korda sellise päris suure testlansseerimise. Ehk siis me tahtsime näha, milline tuleb meil conversion rate, kui kiiresti inimesed reageerivad ja nii-öelda, et tõesti, et kas me ikka kujutame endale lihtsalt ette või nagu asjal on nagu nii-öelda, et see on reaalne. Ja selle jaoks jällegi lihtsalt õikasime selle välja sotsmeedias, tegime, ehitasime siis veebipoodi landing page'i, ehitasime selle tootelehe ja ütlesime ka inimestele, et see on nüüd nii, et te saate ette tellida, aga kättesaamisega läheb kuskil 3-4 kuud, mis me ka arvestasime, et kui siis juba inimesi tuleb, siis on hästi, et siis neile ikka peab meeldima. Ja sealt saime need numbrid kätte, mida me tahtsime. Ütleme nii, et mitte niiviisi mäekõrguselt üle, et see ei olnud nüüd midagi sellist, et umbes, et juba hakkad siin varajast pensionipõlve plaanima, et seda mitte, aga me saime kätte selle, mida me näha tahtsime, ehk siis oli nagu täis julgus olemas. Lisaks sellele meil esimest korda oli siis nii-öelda ka tegelikult nii-öelda ettemaksed justkui olemas, et lihtsalt mine ja tooda. Ja siis tootsime. Ja sügisel tuli siis nii-öelda korralik lansseerimine. Kui ei ole saladus, kui suured need numbrid olid, mis teil endal oli see, et see toode tegelikult võiks minna küll, et kas see oli nagu 10, 100, 1000, mis need numbrid olid? Kõige rohkem meid huvitas tegelikult conversion rate, ehk siis selle puhul Shopify'st on nagu süke nii-öelda teised numbrid kui Amazonis loomulikult. Selles ma mõtlen, ma nüüd ei taha siin vale numbrit öelda. Kas me rihtisime sinna kuhugi 5 kanti äkki või? Aga võtke seda nii-öelda with a grain of salt, et ma ei ole seda värskelt üle vaadanud, on aega möödas.
ja müügikoguste pealt me ei pannud sellist numbrit, et umbes, et nüüd see ja see kogus, aga pigem just jälle see velocity, et kui kiiresti nad hakkavad tulema ja. Ja kui tuli, mis tunne oli? No hea tunne, et selles mõttes väga hea tunne, aga eks teiselt poolt see hea tunne kogu aeg käib käsikäes ka sellega, et appi, nüüd tuleb tootma hakata. Ehk siis jah, aga ma arvan, et me seal tõesti selles mõttes tegime väga õigesti, et tihtilugu kõik need asjad jäävad lihtsalt liiga hilisesse faasi. Ehk siis et sa pead näitama inimestele asju enne, kui sa tunned, et see on nagu mugav. Sa ei pea teadma iga viimast kui detaili umbes, et kuidas sa mingid asjad ära lahendad, et jah, et sa ei saa endale muidugi mingit jama teha ja ennekõike sa ei saa kliente alt vedada, aga just, et ma tean, et meil endal on pigem nagu see sinnapoole kaldu, et me muidu jäämegi nokitsema, kui meil ei ole mingit sellist nagu väga kirvest tähtaega. Ja selles mõttes tõesti, me suutsime enda nagu seda tegevusplaani nagu üli hästi ajakavas püsida, et oli öeldud, et septembris lansseerisime. Ja kõik muud asjad said ka, no ja sõltumata sellest, et põhimõtteliselt nii-öelda samal ajal juhtus maailma lõpp, et jah. Siis oli hea teha ka, kui mujal oli maailma lõpp. Tegelikult oli tõesti ja ma ütleks, et see hoidis nagu ka tiimi nii-öelda terve mõistuse juures, et sealt oleks võinud tulla ka siuke meeleolu, et nüüd ongi lõpp käes ja kõik jutud ja umbes, et hakkame siin vaatama, et kust aga kärpida saab. Et selles mõttes ma ütlen ausalt, et me nii-öelda eelmisel aastal me ei vaadanud oma kasumlikkust ja ma arvan, et see on ka väga et selles mõttes meil oli lihtsalt väga nii-öelda selge siht ja tõesti aasta lõpus me ka päästsime selle uue toote ja lansseerimisega nagu enda numbrid ikka kaunisti ära, sest meil ka meie sõltume väga tugevalt edasimüüjatest, et oli ikkagi paar kuud, kus see käive pani ilusti kolaki -80% alla, et sealt oleks võinud nagu väga siuksesse musta kohta meeleolu mõttes nagu sattuda. Ülitublid. Kuidas kogu sellise füüsilise asja tootmine käib nii, et ma ei saaks 100 karpi mingi vales värvis ja ma ei tea, vale kiusüüga, mida iganes sealt? No, see tundub siuke nagu müstiline, kui ei ole tootnud ja ei ole ka varem kokku puutunud siukse asjaga. Ütleme, et see on ka üks asi, mida me jätkuvalt veel õpime, et elu ongi selline, et seal on see häda, et kus on inimene vahel, siis inimlik faktor on alati, on ja jääb, et mis need nõuanded on? Varu aega, korruta mingisugused ajaplaneeringud 1,3-ga või siis, ma ei tea, 3-ga, sõltuvalt sellest, kui keeruline see asi on, et sul oleks aega nagu reageerida. Mine kohale, saa selle tootjaga nagu sõbraks või ole temaga nagu hästi tihedas kontaktis. Tõesti, seda meil on olnud läbi aegade, et kui mingi asi tuleb esimest korda liinilt, siis otseses mõttes me lähme ja seisame seal masina kõrval, et mitte midagi ei ole teha, et siuke nagu kannatlikkus ja täpsus selle koha pealt, et nagu kõik asjad kinnitame üle, palun saatke näidis, palun nii-öelda näidake üle, siis ütleme, et nii, nüüd vajutage nuppu, et ehk siis offseti masinad, laseme kõigepealt seal selle nii-öelda ühe ja siis vajutame nuppu, et nüüd tuleb 1000. et see pool. Ja teine asi, eks et vead jäävad, et selles mõttes, et tegelikult kõik need meie partnerid on kõvad tegijad ja tublid tegijad ja nendega meil ei ole olnud kordagi seda probleemi, et kui mingi jama on, et siis nemad nagu pühiks nagu käed puhtaks ja ütleks, et nagu not our problem. Et alati nad on selle korda teinud, aga et nii-öelda hallid juuksed saad sa ikka, või siis saad umbes laonurka mingisugust makulatuuri või siis läheb 6 aega kauem, kui sa oled plaaninud. Et jah, et kui oleks see küsimus, et umbes, et et kas me saaks sõlmida mingeid kohutavalt karme lepinguid, ma arvan, et see efekt oleks sama, et ega selle lepingu puhul ka tulemus on see, et see tehakse sulle ikkagi uuesti.
ja kui sa üritaks mingeid jubedaid leppetrahve peale panna, me ei ole proovinud, aga ma arvan, et vastus on see, et et mingi otsige uus tootja, et selles mõttes just see inimlik faktor, mitte midagi ei ole teha, et see jääb alati. Oskad sa välja tuua ja tahad sa välja tuua mõndasid koostööpartnerid, kes sellise suhtumisega on, et kes mõtleb analoogset asja midagi toota, et kelle juurde võiks siis minna ja rääkida? Jaa, ikka, miks mitte. Et selles mõttes oleme nagu me on jällegi iga jupp nagu tuleb natuke eri kohtadest, et meil on neid partnereid, meil on nagu aja jooksul väga palju kogunenud, et vabandust, kui ma kellegi ära unustan aga ühena tooks kindlasti näiteks Printonit välja, Ecoprinti, et hetkel on nagu nemad meie sellised põhipartnerid. Ma varem olen teinud Actaga, oleme teinud oissand, see nimekiri läheks tõesti pikaks, et hetkel jah, võib-olla neid. Ja teine, et keda välja tuua, kellest on ka tohutult olnud kasu, aeg-ajalt muidugi on siuke love-hate värk, aga julgen soovitada, on meie logistikapartner Boomerang Distribution. Ehk siis, et kuidas sa üldse veebipoodi pidada saad, et muidu läheks elu ikka väga keeruliseks või siiamaani umbes rulliksime plakateid endal kodus elutoas ja viiks rattapakikal mööda poode laiali. Ei kõla just nagu see unistus. Ei kõla just, täpselt, et selles mõttes jah, see, et kes sul seda haldab, et toormaterjal jõuab lattu, asjad komplekteeritakse ja siis tõesti sa saad välja saata 10 eri kulleri firmaga, kõigiga on mõistlikud diilid ja ükskõik, et kas asi peab jõudma Uus-Meremaale, New Yorki või ma ei tea, Mongooliasse, et kuidagi ikka saab, on ju. Oskad sa öelda, palju sellise nagu partneri kasutamine võtab siis ära, et kui sa müüd 50-ga näiteks, mitu eurot sa umbes talle pead jätma, see, et sul ongi kogu see logistikatarne niimoodi nagu organiseeritud? Lihtsalt proportsiooni tunnetuseks. Tead, niiviisi isegi kohe selgelt ei oska, et need numbrid on selles mõttes natuke segasemad, et seal see asi koosneb nii püsitasudest, siis on meil laopinnatasud, siis on meil oma kontohaldur, siis on meil igasugused pick and pack'id, mis kogu aeg muutuvad ja siis on need nii-öelda actual shippimishinnad, mis ka kogu aeg muutuvad. Ehk siis osad ka niiviisi, et iga päev muutuvad, et siuke nagu börsivärk, et umbes, et kui sõltuvalt nafta hinnast nagu DHL-i hinnad sõidavad siia-sinna. Et selles mõttes, jah, tead, ma igaks juks ei hakka sulle praegu isegi proportsiooni ütlema. Põhiline on see, et sul ikkagi, jah, sul ütleme nii, et me võiks olla natuke veel suuremad, siis meil oleks seal nagu mõnusam olla, aga ilma nendeta ma näen ka, et nagu, eriti jõuluperioodil, see oleks ikka täiesti täielik müsteerium, et nagu... Jõulurahu pole. Ja. Kui kiiresti te täna kohale saadate, kui tellitakse Austraaliast või Kanadast? Kas äkki ikka nädalakesega? Et siin on nüüd jälle head küsimused, on ju. Et mina igapäevaselt, ma ei ole nagu kõige suurem see logistika spets meil, et see on rohkem Markuse peal, kuigi eks me väike firma, et kõik teeme kõike, aga selles mõttes jah, et me natukene nii-öelda, me ei taha inimestele üle lubada, ehk siis jällegi, et me anname natukene sukest lõtku, et teine asi ka see, et laoses on nagu väiksed protseduurid, et neil on mingisugused omad kellaajad või tähtajad, et kui kaua umbes ühe päeva tellimusi komplekteeritakse ja siis nii edasi. Ja siis, jah, just nimelt, ja siis on jõulud. Ehk siis see aeg, kui kõik võtab aega umbes 14 korda rohkem kui tavaliselt. Ja tellitakse ju eriti nagu teie tooted on ideaalne kingituseks. Täpselt. Ja siis juhtuvad igasugused seiklused. Aga jaa, et muidugi asi, mida me veel pakume, et mis oleks oluline ja mille puhul me oleme palju hoogu võtnud, et erinevad tarnevõimalused, et soovid saada odavalt, aga aeglaselt, et selle jaoks viimasel ajal oleme kasutanud pigem Deutsche Posti ja siis muud asjad on jah, sellised OSC-d ja GLS-id ja DHL-id.
kuidas teil kogu see edasimüüjate leidmine käis, et noh, te müütegi üle maailma enne, kui see võib-olla e-poe asi veel teil nagu ei olnud niimoodi tuure kogunud, et kuidas see käis ja kuidas saada selliseid ka meediakajastusi ja kogu see pool? Okei, no seal võib nüüd hästi varasest ajaloost hakata rääkima, et ja teine asi, et ma kardan, et ega see, mis töötas, ma arvan, et see ei tööta enam, nii et selles mõttes nüüd tuleb ajalootund, et kui me pihta hakkasime, siis tegelikult esimesed edasimüüjad tulid nagu no niiviisi, et meil oli Tallinnas umbes, et saada New Nordicusse ja sellistesse, tegelikult New Nordic vist oligi esimene disainipood ja tükk aega ka ainuke, et see võttis täpselt ühe telefonikõne ja niiviisi ta oli. Sealt edasi üks asi viib teiseni, et praegu just nüüd tänasel päeval, kui tegelikult ikkagi poed on suures osas autis, et nüüd sa nagu ka tajud, mis see tähendab, kui nagu pood ei ole ja inimesed omavahel ei suhtle. Ehk siis päris sükestel varastel päevadel, ma ütleks, et me nägime isegi seda, et kui kuskilt umbes mingist, ma ei tea, umbes ühest mingist Saksamaa linnast keegi oli tellinud meie veebipoest, siis sa umbes nägid, et siuke nagu nii-öelda pilveke tekkis just, et päris esimestel aegadel me ju nägime seda kõike nii-öelda ise nii-öelda kustusime kulleri järgi, panime posti, muud toredad asjad, et enam seda niiviisi küll ei näe ja ei jälgi, aga et ega see ei ole ju kuhugi kadunud, inimesed käituvad ikka samamoodi. Aga ja, tulles tagasi poodide juurde, et palju juhtus niiviisi, et nii-öelda poest poodi levimine, pood ja meedia üksteist toetasid, ehk siis stiilis ongi New Nordicusse satub ajakirjanik Soomest, vaatab, et kui vahvad tooted, et teeks väikse loo. Pärast seda tulevad mingisugune 1, 2, 3, 4 Soome poodi, et kuulge, kihvt asi, tulge. Eesti poodidega tõesti kättevõtmise telefonikõne teema. Võib-olla tänasel päeval võib-olla enam päris nii ei käigi. Aga et kui me ka pihta hakkasime, siis ka selliseid disainerid oli kõvasti vähem. Siis mingil hetkel saime sellise kogemuse, et mida tähendavad näiteks Helsingi ja Riia poed, tähendavad telefonikõne ja meili ja kohale minemist. Ehk siis üks nädalavahetus helistad läbi, lepid kohtumised kokku, paned endale plakatid kotti, sõidad kohale, käid, kohvitad, räägid, jälle 10 poodi olemas. Et ma ütlen, võib-olla tänasel päeval see on nüüd nagu natuke optimistlik, aga tol hetkel jällegi nagu tõenäoliselt nagu nii-öelda võiks öelda, et nii ei tehta ju, et mis te jamata, aga kui sa ei tea, et nii ei tehta. Aga kuidas siis tehakse? No ma ei kujuta ette, võtad endale müügijuhi ja hakkad, ma ei kujuta ette. Müügijuht käib samamoodi kohvitab, ma arvan, mis ta teistmoodi. No võt, aga igal juhul, et selles mõttes, et lihtsalt võtad kätte teed, lähed. Siis meil oli ka see etapp, kus me käisime messidel, ehk siis mõtlesime, et päris nii ikka ei käi, et ise lähed ja kohvitad. Ja teatud kaugemates riikides natuke keeruline ka, et meil on ikkagi vaja distribuutoreid, meil oleks vaja ikkagi mingeid middleman'e ja et suuremate poodide puhul, et nagu ei loeta su meile. Aga vahepeal unustasin ära, meil tekkis üks hetk ka UK-sse agent ja see oli nüüd samamoodi, et ta lihtsalt nii-öelda nägi meid olemasolevates kanalites. Ma ausalt öeldes ma ei mäleta, kas ta nägi meid mõne kellegi influenceri juures, kas ta nägi meid kuskil poes, veebis, mingis artiklis. Selles mõttes vahet ka ei ole, et tema leidis meid ja jällegi asus siis nii-öelda UK turgu nagu toimetama seal. Ja selle efekt nagu kestis põhimõtteliselt, kui nii mõtleks Brexitini. Et selles mõttes me oleme ikka ilgelt tappa saanud igast suunast. aga ja, et nii-öelda sellist levikut. Aga et sealt siis tuli jah see mõte, et okei, et meil et ikkagi on olemas messid, on olemas mingid nii-öelda nagu päris siuksed suured tegemised, et proovime. Ja messid oli üks asi, mis meie jaoks ei töötanud. Nagu kohe ikka üldse mitte eriti hästi. Et jah, me saime sealt loomulikult edasimüüjaid, me tegelikult leidsime sealt endale ka käputäie distribuutoreid, aga põhjusel või teisel nendega sellisel kujul koostöö ikka päris käima ei läinud. Ja messidest
väga kallis, väga suur pingutus ja selline tunne, et kui sul on nii väike tiim, et siis no ikka kõik muu elu jääb ikka täiesti seisma. Et ma isegi tunnen, et see oli nagu siuke trade-off, et kõike seda, mis me nagu messidelt võitsime, seda me mingis teises valdkonnas võib-olla kaotasime. Aga samas jällegi, ma ei taha nagu kellelegi öelda, et tehke nii või ärge tehke nii. Mess on vale koht, kuhu absoluutselt minna. Mitte, et teistel on nii palju edulugusid, et selles mõttes nagu seal võib 100 asja olla, mingid ajastuse küsimused sellest, kui palju sul niisuguseid mina ka konkurente seal näha on, ma ei tea, mis mingid majandustsüklid teevad, ma ei kujuta ette, seal on kõik jutud. Või siis ka see, et kui järjekindlalt sa seda teed, et meiega teadsime, et meil ei ole seda energiat, et umbes esimesed 5 aastat käia seal messi lihtsalt raha põletamas, kuni siis lõpuks keegi lahkesti võtab ja ütleb, et okei, ma näen, et sa oled siin 6. aastat, no ma tulen, ütlen sulle siis tere. Võib-olla 10 aasta pärast äkki tellin ka, et meie jaoks see nagu ei olnud okei, et me harjun natukene nagu kiiremini liikuma, just. Kuidas või mis te edasimüüjatega tuleviku perspektiivist teete? Ongi see, et ikkagi enda e-pood ja Amazon või jäävad nemad ka kandma mingit rolli? Kuidas see nägemus on? Vaatame, mis koroona teeb. Et selles mõttes ma tahaks küll väga, et nad jääks, et selles mõttes nendega on nagu väga mõnus koos töötada ja selles mõttes, et see on tõesti osad neist suhetest on nagu sellised lähedased, soojad, toredad, et ma tõesti väga loodan, et nad taastuvad ja et nendega saab ikkagi jätkata. Kuidas te nende edasimüüjatega igapäevaselt, palju te neid toetasite, palju te aitasite palju te uurisite, palju kaupa läinud on? Sõltub perioodist, et üldiselt meil on selline siuke tabel selle jaoks sisse töötatud küll, et meil on nagu selge ülevaade, kus poes mis toimub, mis seal on olukord, millal ta on viimati tellinud, mis tal on mingid viimase aja mured olnud, kuidas on mingi näidiste seis, mingid muud sellised asjad ja siis siuke nii-öelda nagu need promptid, et umbes, et mitme kuu pärast, et kui on olnud vaikust, siis mis hetkel nagu mida uurida, et kuidas elu läheb ja et see pool ja aga jällegi keset koroonat loomulikult, eks neid kirju ikkagi läks, et umbes, et kuidas te vastu peate, kuidas teil on, kas me saame midagi teha, kuidagi aidata. Üldjuhul see vastus oli, et nagu okei, et me oleme avatud, aga inimesi ei ole. Et selles mõttes meie see nii-öelda edasimüüjate profiil suures osas on disainipoekesed Eestis, aga ka igal pool mujal. Turiste kui ei ole, siis ei ole. Siis okei, muuseumipoed, samamoodi turistide teema, sellised elustiilipoed, see on sõu-sõu. Raamatupoed pigem isegi nagu kohalik inimene. Aga ikkagi, et selles mõttes, et seal me ei tahtnud nagu niisama nagu närvidele käia, et sa tõesti iga natukese aja tagant küsid, et kuule, kas teil nüüd juba, kas inimesed on tagasi, et me ise nagu ka näeme. Aga kuni ka sellise asjani, et kui sa tõesti näed, et mõni tore poepidaja nagu umbes oma sotsmeedias nii-öelda, et postitused hakkavad juba nagu siuksed appikarja nagu mõõtmeid võtma või et nagu et sa lihtsalt saad aru inimlikult, et nagu väga-väga-väga õudne on ja veel väga palju rohkem õudne kui meil. Et siis vähim, mis sa teha saad, on lihtsalt nii-öelda inimesena, et mina, Kairi, kirjutan sulle, et palun ära anna alla, see, mis sa teed, on gift, meil on sind väga vaja ja et kõik taastub, et lihtsalt nagu, et see on lihtsalt faas, millest sa saad targemaks ja elu läheb edasi, et nagu palun pea vastu ja me oleme nagu mõtetes sinuga. Sest jah, ise ka siin vanalinnas ringi arutades kurb on see pilt, väga raske ja, nagu selles mõttes, et mõned sektorid oluliselt rohkem pihta saanud. Võtame korra selle e-poe suuna, et selliseid, kui enda e-poe käima jooksmise, sellised positiivsed, negatiivsed üllatusi ja mis oli lihtne ja mis oli raske teha selle kogu müügi tegemise juures? No siin meil on samamoodi, ma kogu aeg tahan vastata, et umbes, et õppimine veel käib või töö veel käib. See käibki niimoodi, sa pead 20 aasta pärast samamoodi vastama, muidu midagi ma arvan valesti. Tõenäoliselt, et selles mõttes, et jällegi, kui nendest numbritest rääkida, et tegelikult varasemalt meil on ikkagi e-poed seal moodustanud kuskil 30, võib-olla maks 40% käibest, et siis eelmisel aastal oli ka perioode, kus see oli pigem nagu niiviisi 90-100, eks ole. Ja selles mõttes, et tõesti meil
õnnestus eelmisel aastal seda e-poe müügi hulka kasvatada mingi 150-200%. Jällegi sõltub kuust, aga et selles mõttes me nagu pingutasime nagu segased. Aga väga halb üllatus, et kui kõik on veebis, siis on reklaam väga kallis. Väga raske on löögile saada, väga raske on tähelepanu pälvida, ehk siis kõik teevad neid samu asju. Kuni selleni välja, et mis on veel mingi rahvusvahelise e-müügi siuksed huvitavad kõrvalmõjud, et just seda 2.0 versiooni tootes, mis selgub, teatud papist on maailmas defitsiit. Et lihtsalt nagu kogu maailma papp on ära kasutatud, sest kõik shipivad. Ja siis ongi, et nagu... Head mured ettevõtjal vaata, et mis veel valestas mine? Koroona, papp on otsas. Okei. Täpselt. Aga jah, et selles mõttes, põnev on, et jällegi mingid asjad, et võib-olla ütleks, et niiviisi nagu Facebooki reklaam nagu on muutunud ebaefektiivsemaks või kallimaks. Aga veel veebipoega seoses. Ütleme nii, et võib-olla mingid siuksed nagu tehnilise poole nagu info või teadmised, selle me oleme nagu varem kätte saanud, et tegelikult algelisel kujul oma veebipoe me panime käima põhimõtteliselt nii-öelda on day one. See nägi välja nii, et see oli umbes staatiline WordPressi leht, kus oli umbes plakatid nagu pildina olemas ja siis umbes meiliaadressid, kui tahad tellida, siis kirjuta. Jumala eest, see on parem kui mitte midagi, jumala head. Ei, see oli, ja telliti, see on põhiline. Et selles mõttes lahe, Aga ei, sealt üsna kiiresti me siis hakkasime nagu toimetama, et selles mõttes meil on nagu olnud aega harjuda nende Shopify sükkaste veidrustega ka nagu kohaneda, et jällegi see on tegelikult üks küsimus, mida minult päris paljud teised disainerid küsivad, et kui nad enda veebipoodi hakkavad rajama, et mis platvorm, mis meil on, kuidas ma rahul olen. Mis sa vastad? Ma vastan nii, et Shopify ei ole igaühele, et ta ei ole väga Eesti-sõbralik, et seal on nagu makselahendustega on igasugused jamad, aga jällegi, et kui veebipoe mõttes, meie oleme pigem varasemalt lähtunud nii, et Shopify on nagu export first ja nii kaua, kuni meil on umbes Apollod ja Rahvaraamatud, siis tegelikult meil on väga-väga korralik võrgustik nagu kaetud üle Eesti, et nii kui nii läbi veebipoe tellidesse nii-öelda kohale jõudmine on siuke sõu-sõu, et kui sul on korralik võrgustik, siis ta on rohkem siuke mugavusteenus. Shopify oskab raha küsida, kõik muidugi oskavad raha küsida ja mis on veel veebipoe puhul väga kole, et sul on ju igasuguseid middleman'e seal, et mis makselahenduste vastuvõtjad ja hullumaja, lihtsalt kõigil on käsi pikal ja... kes ikka tasuta teha tahab? Vot on ju, just. Aga et plusspooled jälle seest, et seal on hästi vähe siukest tehnilist jura, et kui WordPressi puhul on ju igasugused update'id ja asjad, meil arendajad sisuliselt ei ole vaja olnud. Paar korda, et teha mingid integratsioonid, et umbes Ladu ja Shopify oma vahel suhtleks automaatselt. Aga et kõik mingid disainid, põhimõtteliselt kõik nii-öelda veebipoe versioonid me oleme ise nullist üles ehitanud, tahame mingit update'i teha, midagi timmida, tuunida, pole üldse probleemi, et selles mõttes nagu mingit välispidist mingit agentuuri või programmeerijat või ei, mitte midagi. Ja seal on hästi palju äppe, mida sa saad nii-öelda siukaste klotsidena endale külge panna. Ehk siis moodulitest ehitada endale ise selle asja, mis sul vaja on. Et need on nagu hästi jälle toredad asjad. Ja veel kolmanda poole pealt ta on nii suur, et kui sa teed kuhugi shoprollerisse, et siis alati säilib nagu oht, et mingil päeval sul ei ole enam seda veebipoodi, aga et seal Shopify ei kao kunagi kuhugi ära. Ja eks ta tegelikult laieneb ka nagu Euroopa poole ja Eesti on muidugi alati seal viimases otsas ükskõik, kes laieneb. Sest meid on kõik see 100 inimest juba. Täpselt. Aga jah. Palju te nende Shopify haldustasude ja kogu nende pluginate eest circa kokku maksate? Mis see e-poe üleval hoidmine siis kuus maksab? Kuskil umbes mingi $80 on, vist Kanada dollarit on see nii-öelda platvormi enda fee, siis on seal need müügi pealt protsendid tasud, jälle peast ei julge sulle öelda. Ja siis äppide puhul see seis meil tegelikult kogu aeg muutub.
et neid on ka niisuguseid väga-väga seinast seina, et mis on mingisugused kopikad kuni siis umbes mingisugune $40 kuus. Et seal me nii-öelda shiftime ja vaatame ja mõtleme, et mis nagu töötab ja mida meil parasjagu vaja on. Kas oskad mõnele Shopify kasutajale soovitada mingid head need äpid, mida te kasutate ja mis oli hästi hea üllatusmoment, et tõesti selle raha eest väga palju väärt? Siis ma natuke mõtlen. Just mingisugune abandoned cart recovery asi on meil täitsa kenasti toiminud. Ja mingil hetkel me oleme mingisuguseid analüütikaid, mingeid trackimisi asju ja seda poolt teinud. Aga tead, ma ei mäleta nende nimesid. Siis jäävad need, mis tulid väga hea. Mis te tegite seda, et vahepeal 200% kasvu saite? Mis need tegevused olid, turundustegevused, et see niimoodi tuli teil? Hakkasime väga-väga intensiivselt reklaami tegema. Eks toode ise oli ka tegelikult nagu tuli väga õigel ajal, et kui nüüd natuke sellest turundusjutust kõrvale hiilida, et selles mõttes see ta on asi, mis koroona aega tegelikult väga-väga kenasti sobib ja mis inimesi reaalselt ka aidata saaks. SEO tegevused ja siuke content või blogimine või see on väga nii-öelda long-term game, et sealt nagu efekti veel näeme, vaikselt tõuseme, aga sealt läheb veel aega. Eks see põhiline ikka oli reklaam, influencerite koostööd, selles mõttes suhteliselt nii-öelda sarnased asjad, mis me oleme ka enne teinud, aga teine toode ja natuke teised eelarved. Ma arvan, ma võin umbes nii kokku võtta. Sest ma vaatasin see Ahrefs tööriistaga ka, et teil oli linke päris kenasti ja mingid märksõnad täitsa ikka liikusid juba üles poole, et väga tublid. Kuidas te turgu valite, et kuhu aadsi näidata? No siin on jälle see varasem nagu nii-öelda pagas all ja ka seal saab jälle rääkida sellest, kuidas alguses teed nii-öelda lihtsalt nagu trillella, vaatad, mis juhtub. Aga tegelikult, mis ei pruugi ka võib-olla olla esialgu väga halb mõte, et saada üldse nii-öelda see nagu tunne kätte, et nii-öelda öeldakse küll, et on ju väga rumal, viskad vastu seina ja vaatad, kas jääb kinni või mitte. Aga et sa saad sealt ikkagi mingid vastused ja et meie selles mõttes oleme nagu aastate jooksul on nii-öelda kuidagi välja kujunenud, et on ju UK, seal on 100 asja, seal on ka see, et kui sul juba on seal poode, siis see asi hakkab toimima ja võimendama. Ehk siis nii-öelda iga inimene, kes seal turul on sind näinud nagu vaikselt, nagu kui sa oled midagi teinud meedias, midagi influkatega, sul on poode, ja sul on veebimüüki, siis need asjad nagu omavahel hakkavad kerima. UK, Saksamaa, USA ja USA järjest rohkem ja ka Prantsusmaa. Aga USAs ka võtate terve nagu USA või võtate jupi haaval osariigid ette? No põhimõtteliselt ikka tervet on natuke palju, et osariikide haaval, see on ka siuke nagu so-so, et me oleme pigem lähtunud sellest, et nagu suuremad linnad on meie teema. Aga selles mõttes on keeruline öelda, et meil ei ole siukest nagu väga siukest head selget, et umbes, et võt nüüd Ohio. Naine 45, pereema Ohio. Jah, et selles mõttes, eks ta on natukene siuke veel, vaatame, surgime, testime, vaatame, mis saab. Aga suured linnad ja jällegi, eks natuke lähtume ka sellest, et kust maalt juba nagu tractionit hakkab tekkima, et tundub, et siuke väike nii-öelda rakuke meil vist on New Yorgis, mis nagu edeneb ja et selles mõttes tundub, et ikkagi idakallas ja läänekallas, et eks ta tõenäoliselt on ka seotud nagu sellega, et kus sul mingid siuksed coachingu teemad on nagu rohkem aktiivsed ja nii edasi. Aga siin meil on suur lai tööpõld veel nagu nii-öelda klaarida, selgeks teha, kuidas ja nii edasi. Aga väga suur osa on lihtsalt testimine. Mitmel korral oled maininud koostöö influenceritega. Kuidas teie neid teete, kuidas sa hindad, mida soovitusi anda? Hästi erinevalt oleme teinud, et muidugi selliste nagu suurte ja kallite osas me oleme olnud ettevaatlikud või ütleme, et nagu väga suuri, väga kalleid me ei ole teinud, et selles mõttes meie samamoodi usume, et mikroinfluencerid tegelikult on toredad asjad. Et võib-olla kui nagu midagi soovitada, siis et selles mõttes nagu, et ära aja lihtsalt suurt numbrit, aga ta võiks olla ise nii-öelda
ikkagi fänn, et mitte nii-öelda lihtsalt vormi täiteks seda asja ära teha, et noh, et selles mõttes see kuidagi nagu kumab läbi, et kui talle endale läheb see väga korda. Et võib-olla see oleks üks selline soovitus. Et meil on olnud tõesti varasemast ajast plakatitega siis nii selliseid sisekujundusblogijaid kui ka nüüd siis rohkem selliseid life coach'i poole pealt, et noh, eriti tore, kui inimesed on nii fännid, et nad on nõus seda ka tasuta tegema. Ideaalne. Ja. On olnud selliseid? Ja, ikka muidugi. Võtad ise ühendust? Nemad? Mõlemad pidi on olnud, et üldiselt meil on selline work in progress list ka ikkagi, et keda me jälgime ja keda me vaatame. Ja Eesti sees on täitsa kenasti töötanud. Et see on nüüd... Ja. Kas sinna lähevad mingid promokoodid juurde, et osta, saad soodsamalt või on lihtsalt, et olla pildis? Nii ja naa, mõlemad. Et tegelikult promokoodid on selles mõttes head, et isegi mitte selle mõttega, et nüüd rohkem ostu tuua, vaid sul on vaja trackida. Et see nii influkate kui ka meediaga eriti see on ikkagi jube piin, et sa ei saa tegelikult teada, kust asjad tulevad. Ja see on ka just üks päev arutasime seda turundajaga, et meil on ikkagi väga palju sellist müüki, kus nii-öelda Google Analytics näitab ajateibaid meie meelest, et me tõesti, me ei tea kõik eeldused on, et need tegelikult on ikkagi mingite tegevustega seotud. Kuni selleni välja, et tegelikult ajakirjadega on ju ka selliseid juhtumeid olnud, et kus sa ma isegi ei mäleta, mis see case täpselt oli, et sa tead nimeliselt, et võt see ost, ma tean, et see on tulnud sealt ajakirjast ja me pakume koodi, lahket koodi ja ta ei kasuta seda koodi. Või umbes midagi sellist, et inimene tellib ära ja siis seda juhtub tihti lugu, et umbes, et pärast tuleb kiri, et oi, mul jäi kood kasutamata, et kas ma ikka saan seda veel. Ja seal me loomulikult alati tuleme vastu, et jah, saab küll. Et ühesõnaga, et see ei ole nagu mustvalge. Inimesed ei käitu alati nii, nagu sa eeldad. Ratsionaalsed ei ole. Milline on sinu ja teie siis sisuloome protsess sinna blogimisse? Okei, no ja mina olen panustanud blogimisse. See on nüüd ka muidugi, kui on ikka meeletult kiired ajad, no kurivaim, see on ikka nii raske. Aga ei, selles mõttes, et ei anna olla. Aga üldiselt suurem osa sisuloomet on ikkagi meie turundaja peal. Ehk siis põhiline kanal on meil Instagram ja seal siis jällegi me enda jaoks välja mõelnud mingisuguse regulaarsuse, et mis asjad, mis hetkel võiksid juhtuda, kui palju, kui tihti ja newsletter ja siis ads, et Facebook on selline rohkem vaikne kanal ja on mitmeid kanaleid, mida me oleme mõelnud, et muidugi peaks tegema, et näiteks Pinterest on vision boardide teemaga väga tugevalt seotud, aga seal on jällegi, kui ei jõua, siis ei jõua. Ehk siis, et meil praegu jälle tegelikult, kui veel nii-öelda partnereid saab kiita, siis kiidaks veel partnerit. Muidugi. Et turundajad tegelikult me kaustame sisse, et ta ei ole meil päris in-house ja ütleme, et me saame ainult killukest tema aega, tal on palju kliente Eestis, aga ta on sotsiaalmeedia koha pealt on täielik geenius, et Hanna-Liis Marks leiab ka Wavy Sociali, siis nii-öelda agentuuri nime alt ja selles mõttes, et kõik Instagramis, see, mis sealt näppudelt tuleb, et see on ikka puhas kuld. Aga just nimelt tänu sellele, et see aeg on nii piiratud ja me teame, et meil on seda mahtu juurde vaja, et siis seisavad veel põnevad ajad ees, et paari nädala pärast hakkame onboardima siis uut nii-öelda in-house turundajat. Ja nüüd sa soovitasid teda, nüüd sa saad veel vähem tema aega, vaata see on nende teine. No ütleme nii, et me saame selle transitioni ära teha, et eks ta siis nii kaua saab võib-olla ka veel öelda neile hordidele, et kannatage veel. See on see teenusepakkuja tõesti võlu ja valu, et ühtepidi teed väga head tööd. Su partner isegi, meil on ka öeldud, et Timo tahaks soovitada, aga siis ma saan veel vähem su aega. See on tõsi tegelikult. Siis hoitakse endale. No võt, nii kaua oleme hoidnud vaka all, et nüüd kui me teame, et on kuidas sellesse vision boardi ise, kas sul endal on vision board täpselt selline, nagu see toode on? Ja, muidugi ongi enda toode on muidugi. Miks seda üldse vaja teha on? Ja võib-olla just ettevõtete seisukohast ka? Oi, no see on lemmikpunkt, et ma nüüd vastaks kohe täitsa mõnuga. Just, naudi.
et selles mõttes, mis ta annab hakkame kuskilt ajuteaduse poole pealt pihta, et kui nagu sealt teaduse poole pealt läheneda, et üleüldse on väga hea, kui sa enda eesmärgid ja selle plaani ja nagu unistuse nagu ära klaarid enda jaoks. Aga et kui ta on sul kuskil vihikunurgas, mulle väga meeldib to-do-liste ka teha ja ma tegelikult iga aasta alguses ka panen endale märkmikusse kirja sellise vähemalt eelmise aasta siukse nagu tagasivaate või auditi ja siis vähemalt 50 asja, uut asja, mida ma tahan proovida siis nii-öelda tuleval aastal. Okei, aga tead, kui ta on seal nagu vihikunurgas, et isegi hea, kui ta on nagu läbi kirjutatud, et see juba midagi nagu ajule annab, aga ikkagi pilt omab nagu nii palju tugevamat mõju, et inimesed on visuaalsed loomad, et see pilt omab väga tugevat mõju. Siis teine asi on see, et mille jaoks vision board on mõeldud? Ta on kollaaž piltidest, sõnadest, tekstidest, tegelikult ka võib kõigest muust, ma ei tea, mingid füüsilised 3D asjad, miks ei, mis siis kujutab seda, mida sa teha tahad, kuhu sa välja tahad jõuda. Ja asja mõte on sellega teha visualiseerimisharjutusi, kus sa siis nii-öelda elad sellesse ideaalolukorda nagu nii elavalt sisse, et tõesti sa tunned lõhnu, maitseid, kuuled hääli, nii-öelda, sa oled seal sees juba ja sa keskendud sellele, et see nii-öelda, mis tunne on olla juba seal. See käib kokku näiteks ka sellise teemaga nagu backcasting, ehk siis, et kui sa juba oled seal, siis see nii-öelda tagantpoolt või nii-öelda lõpp-punktist nagu vaatad tagasi, et okei, kuidas ma sinna jõudsin või mis mingid potentsiaalsed takistused ette tulid, nii edasi, et mis need sammud on, kust ma selle motivatsiooni leian, nii edasi. Siis väga tore on see, et ta hoiab nagu asju meeles. Et osad küll võivad küsida, et kas lähevad meelest ära, et umbes, et sa tahad uhket maja see on nagu imelik, aga kusjuures aga lähevad, et sel hetkel, kui sa oled nagu kuskil mattunud mingisuguse jura sisse, et nagu sul on väga tegelikult vaja iga päev vaadata uuesti korra otsa ja minu jaoks ta on siuke vägagi motivatsiooni teema, et eriti kui on mingid ülesanded, mis nagu ei ole väga lemmikud, et korra visata pilk peale ja tead, sul on nagu hetkega klaar, et nagu okei, ma teen seda asja selle pärast. Siis lisaks harjumused, et minu vision board väga suures osas koosneb ka sellistest mikroasjadest. Et okei, üks asi on nagu nii-öelda need suured mingi elu lõpus siuksed väga grandioossed asjad, aga tegelikult teine väga oluline asi on need ehituskivid. Et väiksed nii-öelda liivateradest paned tegelikult endale kokku need suured asjad. Ja seal on see mäletamise teema nagu veel olulisem. Ehk siis me teame, et on vaja juua piisavalt vett ja minna normaalsel ajal magama, on ju. Kas me teeme seda? No ei tee. Et siis ta on nagu natuke siukega commitment, et sa oled lubanud. Jälle ta töötab tugevamini kui see, et sa oled kuskil vihikunurgas lubanud, et sa teed iga päev trenni. Et ta on sul silme ees. Paljud panevad ka postiteid kuhugi umbes, ma ei tea, arvuti peale, peegli peale, seina peale. Aga et see on nagu visuaalne postit. Ja sellised mõtted koos. Ja see on palju komponente veel, et see aitab ka võimalusi märgata niiviisi, et korra veel selle ajuteaduse juurde tagasi tulles, et ma ise nagu kirjutades selle asja jaoks tutoriali kokku, ma tõin sellise näite, et punased autod. Kui sa oled ise hiljuti ostnud endale punase auto või sa oled rääkinud mõne sõbraga punasest autost, siis järsku sa hakkad neid liikluses märkama. Neid näiteid on, aga tõesti sa hakkad märkama. Ehk siis see asi on sul nagu peas kuidagi värske, et nimetatakse sellise terminiga nagu value tagging, ehk siis ta saab nii-öelda kõrgema selle nii-öelda väärtuslipiku aiu. Ja kui sa oled nagu mingisuguste võimaluste või mingite asjade peale mõelnud, et okei, ma tahan oma ellu selliseid asju, sa märkad neid paremini. Võib-olla neid objektiivselt ka ei tule rohkem, aga et sa oled nagu natuke valmis selleks ja sa oled ennast kuidagi häälestanud, et sa ütled neile jah või sa tunned ära, sa märkad, sa oled nagu õiges kohas selle jaoks.
Just, et see tegelikult nii on, sellepärast, et noh, lugedes ka mingit ajuraamatut, siis on niimoodi, et noh, tegelikult meil on mingi fookuspunkt ja seal ümber on tegelikult nagu udu. Ja kui me lihtsalt võtame selle vision board'i mingi ülesande endal fookuspunktiks, me märkame neid rohkem. Et seal oli ka lihtsalt hea katse oli tehtud, et inimesed, kes olid näljas, märkasid McDonald'si logo ja kellel oli veel riideid shopates, nad märkasid riidepoe logo. Need mõlemad logod olid seal tänava peal lihtsalt olemas. Täpselt. Et see on ütled nagu õigesti, et sa lihtsalt hakkad neid märkama rohkem võimalusi. Jah. Mis tagasisidet on saanud see, et seda Vision Boardi ostes toetate lasteharidust läbi selle NGO Mondo? No head tagasisidet. Aga kas ostja nagu kirjutab, et vau, et ma ostsin nüüd selle pärast või nagu seetõttu ka? Tead, päris seda ei ole olnud, et reviews, et seal ikkagi on esikohal see, et mida me tõesti ka saame, et nagu, kuulge, ma olen täpselt seda toodet otsinud või et ma olen 10 aastat tahtnud teha Vision Boardi, mul ei ole olnud aega, tegin, jube rahul olen. Et seal on pigem see pool, aga kui ma olen jällegi käinud sellest teemast rääkimas näiteks, et on nagu tekkinud mingisuguseid momente, et näiteks, ma ei tea, mingite HR-spetsialistidega, et kui sa selle nagu teemaks võtad, siis see ikkagi läheb inimestele väga korda ja see eristab sind konkurentidest. Ehk siis, et pigem ta võib-olla ei ole isegi niivõrd nagu Shopify's see võti, aga jällegi, et see koht, kus sul on nagu 5 tükki kõrvuti, ta võib olla see kaalukeel. Ja noh, jällegi, et kui see pool ka korra ära unustada ja kõrvale jätta, siis me ise lihtsalt väga tahame seda teha. Et selles mõttes jällegi see teema, et ta tundub nagu mõnes mõttes nagu nii siuke first world toode, on ju. Püha taevas, nüüd ei viitsi lõigata ajakirjast välja asju ja kleepida. Et ta on, selles mõttes ta on hästi esimese maailma teema ja mõte on ju selles, et me võtame inimesed, kellel on väga hea elu, kellel on kuninglik elu ja siis me tahame need tõsta nii-öelda keiserliku eluni. Et see paratamatult paneb mõtlema selle peale, et kui palju on maailmas neid inimesi, kellel nagu need kõige esimesed turvabaasvajadused on puudu. Ja kuidagi selline tunne, et isegi kui see on nagu nokka otsatäis, mis me teha saame. No tõesti, me oleme ju mikroskoopilised, me ei saa palju teha, aga et kui sellest on juba kasu, et oma selle initsiatiivi kaudu me siis me panime Mondoga pead kokku ja mõtlesime välja sellise asja, et kui palju maksab ühe lapse kooliaasta, siis maailma kõige vaesemates piirkondades, et Uganda, Ghana, maapiirkonnad ja jagasime siis selle kooliaasta kulu kooliaasta päevade arvuga. Ja me saime sealt siis sellise tingliku numbri, et kui palju üks päev koolis käimist ühele lapsele maksab. Ja et see ongi see, mida me siis sealt pealt annetame. Ja praegu me oleme kuskil 4000 koolipäeva juba natuke rohkem. No selles mõttes, et need ei ole hiiglaslikud summad, aga kui sa mõtled, et see on 4000 päeva koolis käimist. Ja et selles mõttes jälle, et nüüd tahaks südamele panna, et kõik Eesti suurfirmad, kes on nagu meist mitte mingi 2 ega 4 ega 100, vaid veel rohkem kordi suuremad, et tõesti nagu kasutage seda võimalust nagu maailma muuta veel. Et kui Mondol oli juba meie üle väga hea meel, et siis nagu Ei saa salata, et mul endalgi hakkas mõte, et miks ma turunduslaborist näiteks ei anna mingit osa ära nende laste jaoks, sest ei saa salata, et kui ma tegin eeltööd selle podcasti jaoks, ma veetsin seal lehel väga palju aega kokku ja vaatasin neid nagu pilte ja lugesin ja see pani väga mõtlema, et te olete väga heaks eeskujuks. Aitäh! Tuleks korra ettevõtte numbrite juurde. Mida te mõõdate, kui tihti te mõõdate? Et ongi, mul on rõõm kuulda, kui süsteemselt asjadele lähenete. No nii ja naa, mõtlen, meil on ikka see on alati, aga ikkagi see ei ole enam nii, et 2 disainerit tulid kokku ja umbes midagi teema. Ei, selles mõttes küll, meile väga tegelikult meeldib mõõta küll, et meil siuke põhjatäht on pigem siis käive ja müük. Ja seda me tegelikult, me oleme proovinud erinevaid asju, aga praegu me mõõdame tegelikult müüki iganädalaselt. Ehk siis meil on weekly stand-upid, kus tegelikult me ikkagi käime eelmise nädala müügi eesmärk ja müüginumbri üle. Et see natuke nagu mingitel nädalatel mõjub nagu natuke kompulsiivselt. Ehk siis sa saad aru, et mingid asjad võtavad kauem aega või ütleme nii, et sõltub ka sellest. Kas on kuu lõpp, kas inimestel on raha otsas? Võib-olla mingi kampaania on alles käima läinud, et nii-öelda vara on nagu veel nii-öelda nagu
muutuda närviliseks, et noh. Kust tuleb? Kust tuleb? Ma kirjutasin juba blogiartikli, miks müük ei ole. Miks kohe ei ole loes? Aga teiselt poolt, kui me oleme seni mõõtnud asju kuiselt, siis on jälle siuke tunne, et sa nagu lihtsalt vaatad, kuidas see rong nagu mööda sõidab ja nagu tõded, et okei. Läks. Et ta võiks olla tegelikult ju midagi nagu nädala ja kuu vahepealset, aga praegu me oleme öelnud, et nädal. Et see on siis siuke üldine pool. Siis veebipoes on omad asjad, turunduses omad asjad, veebipoes jälle põhiline müük, hoiame silma peal ka keskmisel ostukurvi suurusel, conversion rate'il, mõnikord natuke mõtleme selle returning customer rate'i peale, aga see on meie puhul pigem alati nagu madal, et see on siuke töökoht veel. Ja turunduse puhul kulu ja tasuvus. Ja siis on veel nipet-näpet, et jälle, mis tooted, kuidas ette rebivad, mis riigid, mis piirkonnad, poodide puhul võib-olla ka mingid siuksed võtmekliendid või jälle, et kui ka on mingisugune kampaania käimas, et siis seal ka veel ekstra tähelepanu. Aga et üldiselt meeldib mõõta ja kord kuus vähemalt teeme siukest statistika või siukest nagu monthly tagasivaadet ka, et kus siis ikka kõik numbrid käime üle. Ja siis nende numbrite pealt tehakse ka mingeid otsuseid, kuidas need arutelud on teil? Ikka selles mõttes, et muidu oleks jälle siuke lihtsalt tõdemine, et mingid otsused, kas või kui jällegi, et tahtmata liiga reklaamiseadistamisse panna, millest ma tegelikult, mida ma igapäevaselt ei tee. Mina ka väga arvan. Aga et loomulikult seal on nagu need otsused kiired, et umbes, et paneme kinni, muudame, timmime ja mingite asjade puhul siis sellised rahulikumad ja pikaajalisemad. Ja. Sa oled tootedisainer, sa käid nagu kindlalt selle profipilguga igal pool turul ringi, et mis sa näed, et mis toodete juures tihti valesti on ja mis silm hakkab ja millele peaks siis kuulaja kindlasti mõtlema, et enda selle toote loomise protsessi juures? Siin ma ei taha üldse õpetada kedagi, et selles mõttes nagu üldse ei taha puid alla panna. Kas ma mõtlen? Vaata hästi sõltub ju, et nagu tooteid on igasuguseid, firmasid on igasuguseid, et võib-olla kui ma mõtlen teiste disainerite peale, siis võib-olla seal ma alustaks hoopis nende poole pealt, et kes ei ole disainerit mitte kunagi kasutanud, neile ma ütleks lihtsalt, et okei, et see paistab välja, kui te ei ole disainerit kunagi kasutanud. Et selles mõttes, et disainer ei ole kulutus, disainer on investeering, et selles mõttes nagu tehke seda ja disainer ei ole see, kes teeb asju ilusaks, disainer üldjuhul nagu ikkagi tegeleb selle kliendi poolega ja teeb nii, et teil oleks toimiv toode, kui te lasete tal seda teha. Et see oleks võib-olla siuke nagu esimene soovitus, kui üldse soovitada. Aga võib-olla disaineri poole pealt jälle sõltub on, et kui siukestest päris väikestest maker brändidest rääkida, siis võib-olla isegi nende puhul ka ma ütleks, et mõelge veel rohkem kliendi peale. Et ma arvan, et ma olen näinud seda suhtumist, et umbes, et nagu see on minu idee, minu looming, see on minu inimõigus seda toota ja teised peavad ostma. See on nende kohustus, nad peavad ostma, et vahet ei ole, et kui nagu inimestele ei meeldi või on kallis või ei sobi, et nagu ja kui ei osteta, siis keegi peab mulle andma riiklikku toetust, et ma saaks seda teha, et võib-olla seal on nagu seda turumajanduse loogikat natuke liiga vähe. Aga jällegi, need on nagu kaks äärmust ja otsa, et muus osas tõesti sõltub tootest, et ju kõik need nii-öelda vead ja tugevused on unikaalsed. Aga jaa, ma olen suga nagu nii nõus selle disaineri kasutamise osas, et meil lihtsalt ka Laviis läks elu hüppeliselt paremaks, meil tuli rohkem kliente, kui meil tuli disaineriga, saime kokku siis ja ma ütlesin, et näed sa, meil on uus veebileht väljas ja siis ta ütles, et väga hea, et te teete uue veebilehe. Ma ütlesin, ei, see ongi meie uus veebileht, võttis peast kinni ja tegi sealt alates kõik asjad nagu paremaks, nii et nii on, lihtsalt jällegi kaasata õigete oskustega õiged inimesed meeskonda. Ja õigel hetkel. Ehk siis, et mitte viimasel hetkel, sest siis on disainer, siis ta on selles rollis, et ta ei saa enam midagi muud teha, kui öelda, et okei, tehke roheline. Paneme klepsu siia veel peale. Klepsu peale. Et kaasake alguses.
kui kellelgi kuulajatest on nüüd selline füüsiline tooteidee, mida ta kindlasti tahaks teha, et me ei ole teda täna siin ära hirmutanud kogu nende tootmisprobleemidega, siis mis need sellised 1, 2, 3 sammu on, mida astuda ja mis on sellised peamised ämbrid, mida kindlasti vältida? No ma lähtuks tegelikult sellest samast asjast, mis me enne oleme rääkinud, ka sprintide ja muu selle poole pealt, et ikka see testimine, et ära viivita liiga kaua sellega, et ära hoia seda sahtlis, näita, räägi, aga näita ka õigetele inimestele, et kui sa näitad seda oma sõpradele, pereliikmetele või vanaemale, siis sa pead hästi kindel olema, et siis see vanaema sul ka tõesti on sihtrühm. Mitte keegi teine ei saa vastata kellegi teise eest, kas keegi teine ostaks. Et selles mõttes, kui sa tahad müüa ameeriklasele, siis ära küsi eestlaselt ja need muud asjad. Et võib-olla see oleks üks selline ämber või siuke soovitus number 1. Jah, et tee see eeltöö ja midagi ei ole teha ikkagi ka see konkurentide teema, tee selgeks, et meie oleme nii palju tahtnud ette kujutada, et me elame kuskil vaakumis, sest nii on õudselt mõnus mõelda. Ja teine asi, et ega ükski konkurent ka ei näe sind, sest sa oled siin Eestis vaikselt teki all toimetad ja siis selgub, et opa, kes sind umbes hakkab kopeerima või kes ka otsustab teha mingisuguse pöörde kahtlaselt tuttavasse esteetikasse. et selles mõttes, et ei toimeta sa midagi teki all, et kõik on näha, mis sa teed. Et tee konkurentide osa endale selgeks. Ja mingisugused tootmispooled, võib-olla see isegi nagu on see väiksem mure, et nagu pigem jälle see eeltöö, et turuanalüüs, konkurentsianalüüs, klientidega rääkimine, testi. Nii palju sõltub ka tootest, et kas sa tahad teha kasvuhoonet või ma ei tea, mingisugust koroonatesti, et see on tõenäoliselt need on need universaalsed pooled sellest. Korra küsin selle veebipoe ja kirjutamise osas ka, et kuidas teil see ingliskeelsete tekstide kirjutamise protsess teil käib, et kas teil ongi nagu native speaker, kas te kasutate seda, kas te teete ise oma inglise keele? Ise teeme. See meie jaoks on väga lihtne teema, et ma ütleks, et meil nii-öelda võta üht, viska teist, et kes paremini räägib, et selles mõttes mingit häda ei ole olnud, et kui on nagu väga, ütleme nii, et vähemalt mis puudutab umbes, ma ei tea, turundustekste, blogi, mingeid siukseid käibetekste, et seal tõesti nagu, me oleme mingitel hetkedel ka lasknud nagu timmida ja need muudatused on nii mikroskoopilised, või öeldakse, et kuulge, et tegelikult on okei, et nagu okei, kui on mingi asi, mis on nii-öelda väga in your face, suurelt esilehel, kodulehel, jah, okei, siis me oleme lasknud nagu kopil üle käia. Aga ütleme nii, et mis on veel siuke väike abivahend, et umbes Grammarly's vaatad, et komad saaks korda, minul on see häda, ma nagu komadega ei saa kuidagi, seal on nii teistpidi need reeglid, et ma ei saanud eesti keeleski paika neid. aga et muus osas see meie jaoks pigem on olnud hästi lihtne teema, et ja meil oli kunagi tegelikult ka ameeriklasest turundaja, mis oli ka omaette seiklus, et kuidas veel nii-öelda, mida veel mitte teha, et esimene töötaja palgata kohe teisest kultuurist ja siis saada neid seiklusi, ehk siis, et meil on juba sellest esimese töötaja ajast tegelikult hästi paljud mingid sisedokumendid ja terve drive ja tegelikult kõik on ingliskeelne, et me nagu käitume, nagu me oleks mingisugune siuke väike ingliskeelne rokuke, et või siis mingid asjad, kohati mõned dokumendid on siukses nagu läbisegi siukses pudikeeles, et nagu üks lause eesti, teine inglise keeles. Mis seiklusi te ameeriklasega saite? No eks ikka seda kultuurikümplust, et selles mõttes, et tema oli tegelikult tulnud Eestisse koos oma elukaaslasega ja tema jaoks oli nagu kõik, terve Eesti oli nagu šokk. Et selles mõttes, et ja midagi pole öelda, et eestlased on hästi imelikud, et Eesti startupid on hästi imelikud, Eesti firmad on hästi imelikud, et nagu kuidagi jälle nagu siuke nagu raha ei ole, aga kõik nagu teevad hästi palju ja nõuavad hästi palju ja kuidagi nagu siuke täielik mentaliteedi erinevus ja kuidagi ühesõnaga et talle nagu ei istunud
terve see Eesti värk ikka eriti üldse, et nagu noh, et umbes, et mul on tunne, et ta iga natukese aja tagant oleks tahtnud lihtsalt nagu peast kinni öelda, et kuulge, et nagu nii ei tehta asju, et asjad ei käi nii. Aga et see käis nagu terve Eesti riigi kõikide firmade, et mitte ainult meie kohta, et me oleme siis ainult seal nagu siuke ekstra sümptom. Aga noh, meie poole pealt jah, ütlen küll, et inglise keel ei tee probleeme ja kõik on tore ja lihtne ja kirjutan ja mis vaja, aga et kui sul on mingeid väga siukseid peeneid nüansse vaja arutada, et tihtilugu inimestel on ka see omadus, et nagu selle jaoks, et ennast hästi arusaadavaks teha, et siis sa nagu hüppad veel umbes 15 korda spetsiifilisema nagu eriala keele peale, et kohati õhtu lõpuks sa tundsid, et sa oled lihtsalt nii väsinud, sest sa nagu nii õudselt intensiivselt mõtled kaasa. No ja võib-olla mingisugused asjad veel, et loomulikult hästi suur võit oli see, et tema nagu pani meid ikkagi kohe hästi intensiivselt USA turu peale mõtlema ja mingid asjad, mis võib-olla meie oleks nagu hästi ettevaatlikult suhtunud või kuidagi kartnud, et siis tema jaoks oli siuke, et mis siis, muidugi teeme ära ja et milles küsimus. Et selles mõttes nagu pani meid nagu selles suunas liikuma ja võib-olla ka lükkas sinna, et mis Eesti või et ärme nagu siin et me sellega ei ole nagu üldse midagi vaja teha, et nagu, et ikkagi mõtleme väljapoole. Aga see on ka trade-off, et nagu midagi võidad, midagi kaotad. Et siuke põnev, aga et kui sa õpid nagu mitut asja korraga, et niikuinii sul on esimene töötaja ja sa niikuinii oled alles firma tegemise suhteliselt alguses, ehk siis sa niikuinii õpid kõike ja nagu oled hästi loll, ja teed vigu ja siis sa veel teed seda kõike nagu siukses nagu ruudus või kuubis. Väga tublid, väga julged sammud. Mida ma oleks pidanud küsima, aga ma ei küsinud? Võib-olla äkki mentorluse teemade kohta, aga kuidas sa ka tunned? Nii, räägi sellest mentorluse teemast natukene. Et see oli veel üks selline nagu meie jaoks siuke arengu kiirendi, et mis aitas meil siis nendest sükestest uljastest lendame peale ja vaatame, mis juhtub disaineritest siis nagu sellesse süsteemsesse maailma jõuda, mis andis ka väga palju lihtsalt selliseid praktilisi teadmisi. Et see oli EAS-i ärimentor programm, et seal me ka osalesime suhteliselt varakult ja see üldse nagu lükkas meid sinna suunda, et võtame fookuse ja keskendume nagu oma brändile või tegelikult sealt Bolt just ei sündis, et enne seda me olime ikkagi disainibüroo nimega Haru, tegime igasuguseid asju ja see oli siuke tore kõrvalhobi, et seal siis nagu järsku siuke sahmakas külma vett kaela, et kus tõesti sa tuled EKA keskkonnast, sul on nagu EKA kunstiakadeemia, et täiesti teine taust ja süsteem ja siis sa oled koos 23 teise firmaga, kellest osadel, kes on ka alustajad, aga kellest osadel on võib-olla mingi parkend töötajad, kes on, ma ei tea, mingid ehitud insenerid kuni ma ei tea, Eesti mingid tipprestoranid ja nii edasi, et nagu päris siuke nagu juba see pool, juba see, kellega sa seal koos olid nii-öelda mentordada, et juba see nagu muutis nii mõndagi. Ja siis teine pool loomulikult see nii-öelda personaalne mentor, kes siis aasta otsa hoidus sul kätt ja esitas ebamugavaid küsimusi. Ja siis lisaks koolitusprogramm, et tõesti kuskil kord kuni paar kuus siis Eesti tipptegijate käe all saada teada asju, mida sa ei ole unes ka enne näinud, et see oli väga siuke suur arengukiirendi. Jah, et sellises ägedas seltskonnas viibida ja ma kujutan ette, kuidas see lihtsalt enda seda nagu mõttelaad juba nagu nii palju muudab. Ja, et sealt me ikka tulime nagu teiste inimestena välja. Aga seejuures tegelikult mentorluse peale, kas me oleme mõelnud ka hiljem, et mingi hetk oleks võib-olla jälle aeg mentor võtta kõrvale. Ja teistpidi väikest viisi oleme pakkunud nagu jälle endast nii-öelda noorematele tegijatele siis vastu seda, et see annab endale ka tohutult palju. Mis laadi mentorit ise täna otsiksite ja tahaksite, mis tüüpi ta peaks olema? Ma arvan, et võib-olla isegi see peaks olema kuskilt nagu siukest karmimast nagu finantspoole pealt. Et
mingisugune selline pool, kus me veel ikkagi tunneme, et nagu, et see baas on nagu siuke nagu hõre, et jah. Kui nüüd inimesed tahavad, Kairi, sinu ja Bolt Tuesday kohta rohkem teada saada, siis kus kanalites sind leiab, kus kohast leiab? No ma kõige rohkem suunaks ikkagi Bolt Tuesday Instagrami, sest see on see, kus nagu kõige rohkem käib seda elu ja kus on tõesti on väga-väga vahvat sisu. Siis suunaks meile blogisse, kus tõesti sa saad lugeda nii-öelda psühholoogia teemadel, eesmärgistamise teemadel väga praktilisi nõuandeid, et ei ole ainult lihtsalt vision board'id, vaid laiemalt nagu kogu seda framework'i ja enesearengutööd. Ja võib-olla ma soovitaks ka sellist kohta, et me oleme ise loonud ka sellise lehe nagu visioonitahvel.ee, mis nii-öelda jõuab küll nii-öelda meie kodulehe rüppe tagasi, aga et kus on siis eestikeelne selline jällegi mitte meie tootest lähtuv, aga väga üleüldine visioonitahvli loomise õpetus. Pikalt, laialt, pulkadeks lahti, natuke teooriat kõrvale, et kes nagu mõtleb, et okei, et see kõlab nagu põnev tööriist, aga umbes, et ma nüüd kohe ei torma veel ostma, aga proovige ise teha, et miks mitte. Sealt nagu leiab kõik need nii-öelda trikid, nipid, proovige, vaadake, kuidas meeldib, võib-olla mingi tunnete, et okei, tahaks ikka seda nii-öelda nagu lihtsamat, mugavamat ja siukest lollikindlat. Aga ise võibki kõigepealt läbi proovida ühe koleda teha ja siis võib osta ilusa. Väga õige. Kairi, aga tõesti suured tänud, et sa podcasti tulid jagama kogu seda lugu ja tarkust ja kogemust ja ämbreid, mis kõiki siis saadud on. Ja ma loodan, et teie Vision Board 2.0 lendab ja et tuleb järgmine Amazoni edulugu ja siis Mihkel Moosel saab öelda, et näed, saidsime jälle ühele exitile kaasa. Aitäh sulle! Aitäh sulle! Tänud, et sa oled selle podcasti lõpuni kuulanud. Enne kui sa ära lähed. Kui sa tahad korralikult läbimõeldud veebilehte, mis aitab sul müüki kasvatada ja oleks siis heaks eelduseks, kui sa tahad minna välisturgudele või sul on mõni muu turundusalane väljakutse, siis mine lavi.ee ja vaata, võib-olla saame sulle abiks olla. Samuti, kui sul on vaja kvaliteetset sisu, olgu see siis video, olgu see siis heli ja nõuga, kuidas siis seda levitada, et oma klientidele väärtust luua ja jälgijaskonda kasvatada, siis maratonstuudios.ee on kindlasti see koht, mida uurida ja kus kohast alustada. Olen Ahti ja Markoga väga palju koostööd teinud erinevaid projekte ja seesama podcast Ekspordime, mida sa kuulad, on siin samas Maraton Stuudioses salvestatud. Ja julgen neid mehi nagu tõsiselt soovitada. Ja miks? On see, et nad on profid, nad hoolivad sinust, nad teevad asja hingega ja sellist komplekti või kokteili kohtab ikka väga-väga harva.